Bibit lele 2000. Terus bibit julung-julung nih, belum nih gua nih. Gua lempengin aja dah, biarin gua beli 3000. Bibit julung-julung 3000. Masa iya nggak ada yang jual? Sekarang apa lagi nih? Wah, Korea. Pupuk Korea gua beli satu aja, satu karung nih. Terus bibit terong. Iya, timbul udah anu belum, udah dipaculin belum ya? Udah semua. Bul, Bul. Kemana sih tuh dia? Bul, Bul. Buset, kemana sih Timbul ya? Bul. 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 Kurang nyaring apa ya? Kedengeran sama dia. Bul. Timbul. Kagak ngerti wae dah ah. Gua mah heran ya. Masih kagak ngerti gue. Kode perusahaan. Bul, Bul. Itu kan tanda panggilan darurat. Apa sih direktur manggil-manggil mulu? Cerewet banget sih. Tahu lagi nyiram, panggil-panggil terus. Manggil orang kok kayak manggil ayam. Apa sih, Bang? Gagah juga loh, bawa robot-robotan mainan gua. Robot-robotan apa, Bang? Orang baru nyiram panggil-panggil sih, Bang. Sini duduk dulu. Udah ngopi lo? Udah tadi. Kalau belum ngopi aja tuh dulu. Udah apa, Bang? Gimana? Lahan yang gua tanam terong udah siap ditanemin? Lah ya belum, Bang. Lah belum. Kan habis nyuci, anu nyiram saya. Lah, itu udah sih lu nggak pakai lagi. Belum dianterin, Bang, sama Bebangkong. Belum dianterin? Belum. Waduh, gimana sih? Masih basah katanya. Rokok tuh, isep. Iya, Bang. Ngopi lagi dong, ngopi dulu. Iya, Bang, nanti, Bang. Isep tuh rokok tuh. Jangan dah. Yang isep rokok ini dulu dah. Emang kenapa, Bang? Ntar dulu, gua cariin puntung. Puntung bekas lu mana ya? Nah, ini dia nih. Nih, lu isep aja nih. Tega amat, Bang, ngasih puntung rokok, Bang. Bang. Canda, Bul, canda, Bul. Lu isep aja, Bul. Isep. Habis gua ngeliat lu buka rokok susah banget. Iya nih, Bang. Susah dibuka nih. Udah ngopi? Udah, Bang, tadi pagi. Ngopi lagi noh. Iya, Bang, nanti, Bang. Kagak enak kan. Iya. Nggak ngopi mah. Iya, Bul. Lah kemarin kan gua kasih duit lu 100.000, 1.015. Lah ngapa ginian yang dibikin, Bul? Duitnya kurang, Bang. Lu bye-byein aja sih engkok. Kan kalau pakai mebel mah enak, Bul. Ada tamu juga kagak malu-maluin. Ini juga udah kuat, Bang, udah cakep, Bang. Tapi ini kebo kalau naik kemarin rubuh nggak, Bul? Bukan main, 4 kebo juga nggak bakalan rubuh. Kan udah saya rancang, Bang, ini. Oh, Bang. Iya bener tuh. Tuh, kuat. Kuat ya, Bul. Kasurnya juga kuat, Bang. Bener. Cuman ini, Bul, harus pakai bambu nih, Bul nih. Nanti, Bang, rencana, Bang, saya mau nebang di sono noh. Ada dong. Ada ya? Ada yang itu buat ini. Kali gua mah dapat satu set tuh mebel duit cepek. Lah, cuma tahun berapa, Bang? Cepek buat mebel satu set. Kali gitu. Oh iya, Bang. Nah, kenapa? Babangkong titip pesan. Babangkong? Iya, katanya Boleh nggak kerja di sini bareng saya gitu? Bapak terangga lo. Iya, tak depan rumah saya. Oh. Bisa dah, Bul. Ya rencana nanti kalau bisa, ntar mau ke sini. Oh, ntar dia mau kesini. Iya, orangnya ke sini. Lu masuk aja, Bul. Ya, sekalian nganter dari saya, Bang. Oh, dasi dipinjam sama Iya, dia. ikut ayam kemarin. Disuruh kesini aja ntar. Iya, Kalau Bang. dia memang dia mau kerja mah. Iya, maksudnya buat teman saya, Bang. Oh iya. Nih, Iya, Bang. gua ntar mau ke pasar Parung, Ya, mau beli bibit. Lu kerja biar benar, jangan tidur mulu ya. siap, Bang. Santai, tenang. Apa kayak yang lupa pacul-paculin sono? Siap. Ya. Siap. Oh iya, Bang. Apa? Ntar kalau ke Parung, Hah? beli mesin potong rumput, Bang. Ah. Mesin potong rumput. Iya. Iya, ini pakai parang aja juga lama-lama habis sih lo kan seharian kagak rapih tuh kerjaan. Ini maksudnya biar cepet gitu, Bang. Udah mending pakai parang aja. Bang. Kenapa? No, Bang, Bang, no. Datang, no. Oh, ono dia orangnya. Itu orangnya Oh, yang mau kerja ke sini. ya udah suruh sini aja. Bang. Itu, Bang. Iya. Iya. Bapak. Di sini, Bang. Waalaikumsalam. Bul, bul, rapiin, bul, bul, rapiin, bul. Ya, Bang. Rapiin, bul, rapiin. Bang, sebelum itu, Bang. Emang dari mana, Bang? Oh, kemarin nih, Oh, kemari. iya. Ngulangin dasi nih setimbul. Wah, Kemarin mau buat nyangcang ayam, kena darah itu udah cuci tapinya. buset teh. Dasi pakai buat cangcang ayam. Bol, Ya, Bang. ini dasi lo nih. Oh, iya, Bang. Makasih, Bang. Aduh, ada-ada aja ya. Dasi dipakai buat nyangcang ayam. Kagak kagak. Nasi kuda kembali, Bang. Harum. Kemarin dicuci, Bang. Cuci lah, pakai motor. Wow, mantap. Makanya harum. Iya, kena darah kemarin dikit. Kena darah. Iya, sama ayam, Oh, dipotong tuh ayam. potong. Berarti udah dipotong bahayanya. Udah opor malam. Oh, begitu ya. Opor ayam nggak dibagi-bagi sama tetangga. Banyak kurang bagaimana bagi lu? Kurang, Mbak. Ayam segini. Buset, dikirain mah ayam Bangkok yang gede ukuran 3 kilo. Itu saya malamnya, Pak, cuma makan pisang sama gadok telur. Ya, Bagus. nasib lu, Bul. Mbak, mau ngopi apa mau air putih, Mbak? Putih aja dah kalau ada mah. Ya, ada banyak air putih mah. Bul, Ya, Bang. belum, Bul. Ambilin, Bul. Oh iya, Pak. Ngomong dewek aja, Pak, sama direktur utama, Pak. Kalau mau kerja di sini. Iya, Mau kerja di sini, Mbak. ya mau kalau ada mah. Ya, ada kerjaan mah. Kalau nggak mau kerja mah. Ya, di rumah yang nganggur gue nggak ngapa-ngapain. Ya mesti daripada nggak ngapa-ngapain di rumah ya. Iya. Ya udah ntar lo bantuin si Timbul Macul lah tuh. Iya, makasih, makasih. Ini ngomong-ngomong ngelamar kerjaan, ijazah D3 udah siap. Bol D3, SD aja gue lompat dari jendela mulu molos. Yah. Bagaimana mau ngelamar? Bul, ini bagaimana, Bul? Udah, Bang, antepin aja, terima. Emang dulu nggak kuliah, Pak? Buru-buru kuliah. SD aja gua kagak sudah gua mah. Bul, Ya, Bang. gimana mau kerja, Bul? SD aja kagak lulus. Udah, Bang, terima aja, Bang, buat Bapak, Bang. Buat nemenin saya. Oke, hari ini Bapak langsung masuk kerja. Iya, Masalah gaji, itu seminggu saya kasih 500.000. iya. Waduh, 500.000. Lah iya, Bul. Lah saya 350.000, Bang. Gimana sih? Lah emang ngapa sih, Bul? Dia kan udah tua, Bul. Lu kudu ngalah ngapa sih? Tapi suatu saat naikin, Bang. Tenang, gua taikin. Lagian lu kalau direktur utama lagi ngomong, komplain mulu. Nah, itu Bapak nggak dites-tes kayak saya, Bang. Lah dia mah kagak, langsung masuk kerja aja. Lah, kemarin saya masuk di sini suruh lari ke sono, lari ke sini, suruh nyelem, suruh ngerjain soal. Bapak mah kagak ada tes-tesnya. Udah, jangan komplain mulu. Lu yang penting lu kan ada teman kerja. Ya, Bang, siap. Itu udah siang nih, gua mau ke pasar Parung. Lu paculin lo ya. Ya, yang di ujung itu kan? Iya, iya yang buat tanam terong. Siap. Mbak, udah ya ikut si Timbul tuh, Mbak ya. Ntar si Timbul yang nunjuk itu. Ayo, Bang, sini, Bang. Dia tuh perabotannya tuh di dalam tuh. Bang, yang betah kerja di sini ya. Iya, iya. Lu jangan galakin, Bul. Tenang aja, Bang, beres. Ya, Bang, yuk. Akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Aduh, kantor sepi amat ini ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kantor kerja sepi begini. Ntar kalau termos ada yang bawa, repot dah. Aduh. Awo. Awo. Orang mana ini? Ah, bener sepi. Aduh. Mat, minta air, Mat. Ambil aja Im sendiri. Ya. Minum ya. Iya, minum dah. Aduh, enak seger, Mat. Astagfirullah. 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 Kita jatuh. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, dari mana? Dari situ gua. Ini lu. Waduh. Lagi ngapa lu ini? Dari mana? Dari musola. Dari musola. Cakep dah lo kalau dari musola mah. Gua mau nenangin hati, Mat. Nenangin hati? Iya, Mat. Oh, lu nenangin hati. Iya. Jadi zikir di musola. Iya. Lagi nyari ketenangan hati gua mah. Ketenangan hati? Lah, iya. Dari jam berapa emang lu? Semalam gua dari jam 12 sampai subuh, Mat. Sampai subuh? Iya. Gua takut nggak keburu sholat johor, habis sholat subuh gua sholat aja lagi, sholat johor sekalian. Lah kagak bisa begitu, Im. Ya subuh mah subuh, johor mah johor. Oh begitu ya? Lah iya, kagak boleh. Astagfirullahaladzim. Itu memang masing-masing waktunya. Astagfirullahaladzim. Gua takut kesiangan, Mat. Lah jangan suka gabung-gabungin lu. Waktunya subuh ya subuh, waktunya johor ya johor. Oh begitu ya? Lah iya. Lu dari mana sih tadi? Dari itu gua habis ngontrol karyawan baru. Lu digubuk, ditinggal-tinggal sepi begini. Terus kalau termos lu ada yang nyolong kayak kemarin orang gila yang nyolong, baru tahu rasa lu. Itu Babang Engkong. Oh. Ngelamar kerjaan di sini. Oh, dia mau kerja di sini? Iya. Oh, iya. Masih kuat itu dia di sini? Ya, biarin dah, daripada dia nggak ngapa-ngapain di rumah. Oh, iya kalau dia mau mah. Lah, ono lagi macul sama si Timbul. Iya, Mas. Ngapa kali? Kemarin dia ke rumah gua. Nyuruh motong ayam. Motong ayam? Gua kirain mah ayamnya gede kali gitu ya, bangka 3 kilo. Apa ayam Bangkok gitu kan kelihatan gede tuh kalau Bangkok mah. Loh iya loh yang 3 kilo. Ini mah ayam pitik, paling umurnya 2 minggu itu mah. Buset. Lah gua udah sergep banget. Udah ngeluarin si blorok, lu tau kan si blorok? Iya. Blorok gua yang tajam bener. Iya. Ya udah. Itu ayam lagi diikat pakai dasi itu. Ya iya itu dia. Dasi si Timbul. Iya. Sebelahnya itu kakinya diikat sama dasi. Sebelahnya sama tali rapia. Usut, udah kayak kebo dipotong. Iya makanya takut lepas kali dia. Ya namanya udah tua. Sampai rungsep bener. Ya ilah sampai bundel begitu. Air gua kata ayo Mbak, sini Mbak. Pegangin. Dia pegangin deh tuh. Gua pegang palanya. Gua kata bismillahirrahmanirrahim. Ikhlas nggak nih? Gua kata gitu kan. Tapi gua kata ikhlas, gua ngeliat dia sedih. Akhirnya gua saking receh itu berdua-duaan sama dia ngomong, sampai nggak kerasa, sampai gua tempelin, sampai copot itu ayam palanya, Mat. Ilah, lu mau tega amat. Lah ayam apa kelecetan begini, Mat? Lah namanya ayam pitik umur 2 minggu. Berarti masih muda kali ya? Lah iya emang ayam umur segitu. Gua kata Ini Pak bagaimana Pak, ini ayam palanya udah copot. Kata dia, "Oh, udah biarin, ntar gua mau opor." Kata begitu. Pantes tadi dia cerita begitu. Gua kemarin katanya makan opor ayam. Iya, itu kemarin yang gua potongin. Itu juga dia bilang katanya, gua masih kurang itu juga. Ibu gua orang lah ayam pitik kecil bener. Gimana kalau kurang nggak? Iya, bener-bener cuma kayak aki. Ya bisa aja, Im. Ayamnya segini juga, airnya dibanyakin, dangdang. Ah, itu aki-aki jadi mau makan kuah ya? Lah, iya. Ada-ada aja tuh aki-aki. Ampun dah. Tega banget ayam pitik. Dia saking pengen makan ayam kali ini. Iya, makanya. Udah jauh, Bat. Iya. Gua mau ke musola dulu lah. Musola? Iya. Ya dah, gua ini ambil joran langsung ke anu dah. Ya udah, ke parung. Udah lo hati-hati lo. Iya, iya. Kandung lagi lu jalan. Kalau ada yang macam-macam, tuh sikat. Ini dia si jali-jali, lagunya enak, lagunya enak, mantap sekali. Na na ni na ni na no na ni. Woi, lama masih kalau jalan. Sini cepat. Timbal. Panggil dari tadi nggak nyaut-nyaut. Itu apa kaki dipincang-pincangin lagi gitu? Kena duri, Bang. Makanya kalau kerja pakai sandal. Iya, Bang. Apa? Bang, beng, bang, beng. Apa dong? Panggil saya Bapak Dirut, Direktur Utama. Oh, Bapak Dirut. Bang, beng, bang, beng. Berdiri. Ini berdiri. Oh, udah berdiri. Ya udahlah Pak Dirut. Saya taruh ini dulu ya. Nggak usah. Yang nyuruh siapa? Kok nggak usah? Berdiri aja. Lah, pegel, ini kan berat. Makanya kalau kerja pakai sandal. Iya, itu sandal dia. Kemarin kemana? Yang Mas kasih? Sandal yang mana? Yang itu yang 145, yang 130? Ya sandal gede sebelah, yang itu sudah cocok. Sebelah 30, sebelah 45. Oh enggak ah, malu makanya lo gede sebelah. Kalau dibilangin jangan ngelawan, makanya kakimu kena duri. Ayolah, ya habis si sendal gede sebelah. Tahu nggak resikonya waktu saya ngambil di masjid? Gimana? Kalau tahu masyarakat saya digebukin habis. Ya, beliin sendal karyawan boleh nyolong di masjid. Duduknya berdirinya benar. Ya berdiri benar mana sih udah berdiri begini. Ini ngomong-ngomong saya taruh dulu ya. Nggak boleh, nggak usah. Berdiri aja. Ya. Saya mau interogasi kamu. Interogasi? Ya. Interogasi apaan? Saya mau nanya. Nanya apa? Tadi pagi siapa yang naruh kecoa ke kopi saya? Ya saya. Itu sampai ketelan. Sampai ketelan? Oh, masih nyangkut di sini nih. Tapi enak kan? Ya, gurih-gurih gitu, nyangkut-nyangkut di sini nih. Oh, udah enak mah. Tidak bisa. Kamu harus saya strap. Strap dulu. Kakinya naikin satu. Itu kaki naik satu. Lah, gitu. Ngapain sih pakai strap-strap? Nggak ngelawan bos sih. Besok minggu gajimu tak potong 30 kalau nggak mau strap. Milih mana? Di strap atau gaji dipotong? Dia pakai nyetrap. Hmm? Ya, ilah gaji tinggal 2.000 kalinya dipotong. Mending gini aja dah, di strap aja. Ya udah tunggu situ. Sampai berapa lama ini, Pak? Sampai saya buat. Biar kamu tahu rasa ya. Tapi kan saya sakit ini kena duri ini. Udah ditahan dulu. Gila tega amat, Pak. Ya udah, kita taruh. Caranya taruh. Lah. Ah, Pak, saya minta air minum ya, Pak. Nggak boleh. Itu khusus untuk tamu. Pelit amat sih. Kamu nanti minumnya nunggu air hujan dulu. Ya ilah, Pak, kapan mau hujannya? Ketahuan cuaca panas begini. Ya udah ditahan-tahan dulu. Kali aja hujan. Kalau begitu hujan baru minum. Ya, udah, Pak. Saya mau ke sana dulu ah. Tidak bisa. Kamu duduk dulu situ. Mau ngapain Masih lagi? saya tanya-tanya lagi. Duduknya jangan di situ, di sini dekat saya. Saya mau nanya-nanya lagi. Mau nanya apa lagi sih Pak Dirut? Sini deketan, deketan. Kamu itu kalau kerja yang benar. Nggak bener bagaimana? Allah kan udah saya paculin, saya udah nyiram, gimana kagak benar? Kalau kelihatannya kotor-kotor, dibersih-bersihin. Iya, itu juga ada rumput-rumput saya babadin, Daun-daun koredin. pisang, ya itu dipeprasin, dibakar gitu. Kamu itu digaji satu minggu 2 juta itu biar bener, Mat, kerjanya. 2 juta apaan? Cuma gaji seminggu 500 saya juga. Kemarin saya minjem duit 50 aja. Pakai dilupa-lupain. Yang mana? Kemarin saya yang 50 buat beli empan burung. Oh iya, maaf saya itu lupa itu. Burung saya sampai mati. Lupa. Mat. Itu tolong kamu rapi-rapikan lagi tuh pohon pisangnya itu. Oh iya, itu mah Kamu belum. potong-potong nih. Iya, itu mah belum, baru saya sono doang no. Nyebos cerewet amat ya. Ini, tak kasih golok. Ini kamu rapiin tuh. Saya nggak suka ngeliat kayak gituan. Kagak rapi. Pak Dirut, Oi. ini tebang aja semuanya ya. Woi, jangan sembarangan aja lu. Pecat nanti. Yang rapi, yang rapi. Pak Dirut, Pak Dirut. Sebelahnya itu, Mas. Sebelahnya, Mas. Nah, gitu kan rapi. Cakep dilihatnya. Udah, saya mau kerja lagi ya. Jangan dulu. Lah, mau ngapain lagi? Belakang, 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 belakang. Belakang. Iya, ini pekel-pekel. Ya, ngapain lagi? Sebelah sini, sebelah sini. Yang kuat, Mat, yang kuat, Mat. Pencetin. Picit, picit. Ya, kena dah gua dibudakin kalau begini caranya. Yang kuat, Mat, kuat, kuat. Ini lagi. Ini berapa lama ini? Ya, 2 jam lah, Mat. Tapi saya minum dulu ya. Ya, boleh, boleh. Jangan. Yang bekas aja ada itu. Bekas saya. Tega amat sih, Pak Dirut. Udah itu bekas saya aja. Jangan yang baru. Itu khusus untuk tamu. Kamu itu setengah-setengah bekas saya itu. Yang ini? Iya. Itu, minum. Kamu minum, Mat. Minum. Jadi dah, gua minum dah daripada kagak. Minum, Mat. Mudah-mudahan dapat berkahnya nih. Sini, Mat, sini, Mat. Sebelah sini, Mat. Mat. Ah, segar. Ya, siapa tahu nular. Gua jadi direktur utama. Ya, ya kencangan dikit, kencangan dikit. Nah, gitu. Iya, cakep, cakep, cakep. Jangan telinga, telinga, nah, gitu aja, udah. Mantap, mantap. Udah, ah, saya pegal ini. Ntar dulu. Loh, loh. Ayo. Lo bisa nyanyi nggak? Lah bisa, saya kan dari SD kesenian, saya paling bisa. Ya udah, lo ke depan, ke depan, ke depan. Mau ngapain? Ke depan, ke depan, ke depan. Cepetan, ke depan. Ya. Di Sekarang sini. lo nyanyi buat gua. Nyanyi? Iya, nyanyi. Ya, udah kayak anak SD. Nyanyi apa saya ini, Pak? Katanya juara kelas. Lah iya, juara kelas juga kan kudu ada permintaannya. Oke, saya tes dulu ya. Iya. Do re mi fa sol la si do. Waduh. Ya, siap. Do re mi fa sol la si do. Oh, mantap. Do re mi fa sol la si do. Do re mi fa sol la si do. Cocok dah. Udah sekarang nyanyi dangdut dah. Dangdut. Ya, lagu dangdut. apa? Terserah. Yang penting enak didengar. Apa ya? Oh, ya nasib, ya nasib, mengapa begini? Baru pertama bekerja sudah menderita. Kamu nyindir saya? Bukan nyindir, Pak, saya nyanyi. Enggak, lagunya nggak kayak begitu. Habis lagu apa lagi, Bercinta Pak? Bukan bekerja. Oh, bercinta. Pak, ampun, Pak. Ampun dia saya, Pak. Maaf, maaf, Pak, Pak. Habis saya lagu dangdut, Pak. Bisa aja cuman itu. Habis Bapak maunya lagu apa? Ya dangdut tapi jangan nyindir-nyindir dong. Yang lagu apa, Pak? Yang apa kek? Yang lama tak berjumpa, rindu padamu gitu. Terusin dah, Pak, terusin, Pak. Ganti yang lain, ganti yang lain. Ganti yang lain. Ah. Jangan serta pakai lagu Sunda ya. Oh, oke, siap, siap. Tapi pinter enak kan di rumah? Ah, tenang aja, dengerin aja dah. Ya, ya. Mapai jalan satapak ngajugjug ka hiji lembur. Henteu aya capena sabab aya nu diteang. Hujan angin dordar gelap henteu aya keur ngiuhan sanajan awak ranjut-jut teu peduli kajeun teuing. Enak kan, Pak? Lagunya enak kan, Pak? Tidur roman ini. Wih. Gul. Gul. Kan begininya nih. Kalau kerja lah gua tinggal pergi. Woi. Woi. Bangun. Ya, dia malah ngorok. Woi. Kalau kerja jangan tidur mulu, eh. Apa dia yang tidur mulu? Direktur utama nih. Gua yang direktur mah. Gua direktur nih, direktur ngos-ngosan nih. Bangun, bangun, bangun. Melek apa mata lu? Abang. Baru pulang, Bang. Mulai sadar nih. Nah, iya gua. Baru pulang. Lalu kerja tidur mulu. Tidur juga barusan, Bang, saya. Barusan apa ngigo begitu? Ono bapak nggak ada yang ngontrol. Ngontrol apa boleh dipaculin? Ada apa ini? Sepertinya kayak ada kekacauan. Ini dia ngigo, ngaku-ngaku jadi direktur. Ngaku direktur? Iya. Apa direkturnya lu? Iya, namanya orang ngigo. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mas, mana, Mas? Udah banyak-banyak istighfar. Memang apapun, segala sesuatu kita harus berdoa, Mas. Nah, gua resep nih. Denger begini lu, Im. Apakah Anda sebelum tidur sudah membaca doa? Kagak, Bang. Capek langsung tidur aja. Astagfirullahaladzim. Itulah manusia. Memang manusia tempatnya salah dan lupa, Mas. Iya, Im. Apa, Mas? Tadi gua pulang dari Parung. Terus? Gua ngelewatin depan rumah Pade. Oh. Kayaknya dia udah datang sama si Tumina tuh. Pintunya terbuka sih. Cuman gua kagak mampir. Oh, gitu. Ntar malam kesana yuk. Astagfirullahaladzim. Gua tuh sama cewek biasa aja, Mas. Lah, lu begitu cepat berubahnya, Im. Kemarin lu bergebu-gebu. Tapi ntar lu mau ikut main ke sana. Oh iya, Bang. Saya ngambil baju dulu ya. Ya udah. Kasihan kok udah sore. Ya, Bang. Pokoknya setiap mau ngapain berdoa. Ya, Bang. Siap. Om. Sore, Om. Beneran lu nggak mau ikut? Mana? Ya kan gua mau ke rumah Pade. Jam berapa lu ke sana? Jam 7. Ntar mau dah. Tungguin gua. Lu mau? Mau. Udah ntar gua tungguin dah. Iya. Tapi lu jangan lama-lama ya. Iya. Tungguin gua aja pokoknya. Bener lu ya? Iya. Ntar pakai motor gua aja dah. Iya. Bener lu ya? Iya. Jangan lupa. Apa? Ntar lu bawa capio lu ya yang merah. Oh, lu pakai tudung begituan? Iya. Iya, ntar gua bawa. Topi gua yang keren tuh yang hitam putih. Gua lupa naruhnya. Lu sih kebangetan rapi. Nggak tahu udah gua juga, makanya gua keder nyari-nyari. Tapi ntar bener ya, habis isa tungguin gua. Iya, gua tungguin.